Existen muchas maneras y técnicas que nos permiten de pronunciar y de darle más pegada a nuestro bombo. Podemos utilizar ecualizadores, podemos utilizar compresores, etcétera, etcétera. Pero en esta ocasión les voy a mostrar únicamente con un plugin la impresionante presencia que podemos darle a nuestro bombo. Simplemente vamos a ver lo que tenemos aquí. Aquí tengo este bombo, podéis escuchar el sonido que tiene. Ahora, si me gustaría pronunciar más este bombo, únicamente podría hacerlo con un único plugin. Y este plugin es exactamente el plugin de Enveloper. ¿Qué hace este plugin? Simplemente cambia el envolvente de este sonido. Por este motivo siempre estoy diciendo que el attack y el release de un compresor son unos de los parámetros más importantes, ya que exactamente con el attack y el release estamos cambiando la compresión y el sonido final que vamos a obtener. Con este plugin podéis ver lo que podría hacer. Existen otros plugins como este. Este plugin ya viene con Logic, pero también existen muchos otros plugins que nos permiten exactamente de cambiar y de esculpir el envolvente de un sonido. Podéis ver que este plugin tiene dos parámetros, attack, release. Aquí tengo el threshold, que es un poco el threshold como de un compresor. Luca Head simplemente me permite que el plugin está como mirando más adelante antes de procesar el sonido. Este control podemos verlo en casi todos los plugins de NoiseGate. Pero vamos a concentrarnos exactamente en estos dos controles. Tengo gain. Podéis observar aquí, exactamente en esta ventanita, con el gain cómo podría pronunciar el attack o podría como acortarlo. Y con el time estoy cambiando el tiempo. Estoy cambiando el tiempo del attack. Lo mismo es válido con el release. Podría pronunciar el release o podría cortarlo. Y con el time podéis ver que estoy cambiando el tiempo del release. Podéis ver únicamente con este plugin, únicamente jugando con estos dos parámetros de gain y de time, cómo voy a cambiar por completo el sonido de este bombo. Simplemente vamos a ajustar el attack y el tiempo de attack escuchando el bombo. Podéis ver cómo por completo cambia el sonido cambiando únicamente el attack. Ahora vamos a ver lo que ocurre cambiando también el release. Vamos a aumentar un poco el output level para escucharlo mejor. Podéis ver cómo por completo he cambiado este bombo, la pegada y la definición que tiene, ya que habéis visto que con un tiempo de release muy corto, simplemente estamos obteniendo como un poco más del sonido original, pero aumentando el tiempo estoy quitando como estas frecuencias exactamente al final del bombo, pronunciándolo como compactándolo aún más. Podéis ver ahora jugando de nuevo un poco con el attack.
Y ahora vamos a escuchar el bombo con toda la percusión y voy a activar y voy a desactivar el plugin. Vamos a darle solo para escuchar la percusión. Podéis ver lo fácil que es de cambiar por completo el sonido de nuestro bombo únicamente con dos controles, el attack y el release. Este truco funciona mejor en un sonido de bombo o una grabación de bombo, ya que utilizando el mismo plugin en la caja simplemente no podemos obtener este resultado, ya que la caja tiene unas frecuencias diferentes que el bombo y simplemente no queda tan bien, o a veces simplemente casi no hay ningún cambio. Pero claramente podemos probar este plugin también con otros sonidos como una caja, como un tom, para ver los resultados que vamos a obtener. Y lo mejor de todo es que con este plugin, por ejemplo, ahora vamos a ver, aquí voy a mutear, mejor dicho, le voy a dar solo a esta pista. Podéis ver que aquí tengo un bucle que viene ya con Logic. Digamos que en un bucle como este me gustaría pronunciar más el sonido del bombo. Lo que podría hacer es podría arrastrar este bucle en un sampler y desde ahí ya manipular únicamente el sonido del bombo. O simplemente de nuevo insertando este plugin de Enveloper. Podéis ver cómo únicamente voy a cambiar el sonido del bombo utilizando este plugin. Ahora simplemente vamos a escuchar este bucle con este plugin desactivado y luego lo voy a activar. Podéis ver la impresionante pegada en la caja que está obteniendo. Aparte de esto, podéis ver que bajando de tal manera el gain y el tempo de release, como está obteniendo un sonido completamente diferente, simplemente cambiando como este bucle de funk y transformándose más bien como un sonido electrónico, podéis ver. Podéis ver cómo estoy acortando el sonido
de la caja. Así que este plugin puede hacer auténticos milagros con nuestro bombo. Ni siquiera he utilizado un ecualizador o un compresor. Simplemente cambiando el attack y el release del bombo, estoy obteniendo una impresionante pegada, compactando este bombo, dándole mucho más presencia. Si lo estamos utilizando, por ejemplo, en un bucle, podéis ver cómo podría cambiar el sonido no solo del bombo, también de la caja, dando más presencia en la caja, o simplemente quitándola como del sonido, obteniendo ya un bucle que suena de una manera totalmente diferente del original. Así que les recomiendo, probamos si tenemos un plugin de envolvente. También hay diferentes fabricantes que están desarrollando exactamente este tipo de plugin que también ofrecen aún más opciones que el plugin de Logic, ya que este plugin es un plugin muy simple, con controles muy simples, pero podéis ver lo que podría hacer con él. Así que, si les ha gustado el vídeo, les invito también que visiten la página de Audio ProLabs, donde hay muchos tutoriales de diferente tipo de producción musical, de diferentes secuenciadores, de mezcla, de mastering. Simplemente les invito que visiten la página de Audio ProLabs, y también si les ha gustado el vídeo, les agradecería su apoyo, simplemente dándole me gusta y suscribiéndolos a mi canal. Gracias.